Tuh direkam aja. Ngering ya? Ternyata ini masih kan. Deh, dekat yang beli ya. Ngomong lah kita, direkam. Gacor guys, umpan cacing guys, terus banjir gede yo. Kita aing warna geling tadinya. Parah ini. Bikinnya lok emas sih. Emas. Gimana? Gimana? Kata tuh. Jari mas. Kumpul. Pede-pede dulu. Ya, ini tuh. Tadi lok naonnya apa tulungnya? Emas ini. Lain sabut tadi kemana? Pas ngulungin ya? Lu ngerti itu lepe ini kabeh. Tapi itu keren bisa ya kan. Jarang tuh. Strike bos. Mantap euy. Kok jangan amankan ya? Jadi temboknya kilo Pak. Jajaran karet aja. Orang gede ya. Lu. Pernah pakai cacing bosku. Langsung seorang guys. Ya, nyawa ya. Gak ada batangnya. Mana ada, gak ada gantung. Naik tuh. Naik bos, di sana naik. Aja ini. Ayaan. Lokus ngumpul guys. Sudah ini sih gandong juga. Ini segitu. Tadi sini apa namanya? Tadi dia mau meri sana. Mau.
Orang deh itu. Orang deh. Lep. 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 Menang deui euy. Parah anjir. Mantap, mantap. Uh, Selamat jangan gacer ya. bertubi-tubi, guys. Pas banjir gede ya. Gimana ya kemasan? Tuh, begini guys. Tadinya nu mantap banyak langsung lengit ya. Jadi galok bau kayaknya. Turun sikat. Hah? Makan air hujan. Orang lep. Lep. Nyari mana? Aduh. Sikat nih, bunang nih. Nanti mau ke kamera ya. Bunang, des. Gacor guys, gacor. Langsung tuh, suara. Ini selama gitu halus ya.
pakai lumut yang malah gagal. Orang ya. Ip. Oh. Mantap. Mantap, Cok. Duh, orang. Nah ini aja. Mantap, mantap, mantap. Deui, aduh, sarang deui anjir. Kasih burung lauknya. Iya ngaraja ya teh. Kasih burung ya. Dik. Udah launan ya, Dik. Iya.